the Father of all fathers. Estamos celebrando al Padre de todos los padres. Amen. You may be seated. Pueden tomar asiento. Amanda already prayed, so praise the Lord. We ready. Ya estamos listos. Amen. I want to say happy Father's Day. Quiero felicitar a los padres. Today we honor the men who have carried responsibilities, Hoy honramos a los hombres que han llevado responsabilidad, burdens, cargas and dreams that many people never see. y sueños que muchas personas nunca llegan a ver. These men of honor, right? Men of faith. Estos hombres de fe, de honor, They always see something before anyone else sees it. siempre ven algo antes que otra persona lo vea. Many of them see potential in their children, Muchos de ellos ven el potencial en sus hijos, right? Or people that they're mentoring. o personas que ellos que son mentores. They see a future before it arrives. Ven un futuro antes que llegue. They make sacrifices today Hacen sacrificios hoy because they're believing in tomorrow. porque creen en el mañana. And I get to brag a little bit about my husband because I'm the one preaching Y today. yo puedo hablar un poquitico más sobre mi esposo porque yo estoy predicando hoy. That reminds me of my husband. Esto me recuerda a mi esposo Amen. And how much he sacrifices and how much he continues to y sacrifice. cuánto ha sacrificado y cuánto continúa sacrificando. Because he's seeing beyond Porque él ve aún del más what many times we can see. de que muchas veces nosotros no podemos ver. He sees a better future for his kids. Él ve un futuro mejor para sus hijos. He sees a future for his future grandkids. Él ve un futuro para sus nietos. And his desire is to leave a legacy for them Y su deseo es dejar un legado para ellos and to set them up for success. y para prepararlos para el éxito. Amen. Amén. So happy Father's Day, honey. Feliz I Día de love los you. Padres. Te amo. I got some brownie points. Thank you, thank you. Amen. I'm excited for today's word. Estoy emocionada por la palabra de hoy. Amen. And everything that I said is just kind of like how faith works. Y todo lo que dije es cómo funciona la fe. Faith sees what isn't visible yet. La fe ve lo que aún no es visible Right? todavía. Not with the physical eyes, No con los ojos físicos, not with natural understanding, no con el entendimiento but with natural, spiritual vision. pero con visión espiritual. So what is faith? Entonces, ¿qué es I'm fe? going to ask everyone to stand up for the reading of the Word of God. Voy a pedir que todos se pongan de pie para leer la palabra de Dios. We're going to Hebrews chapter 11, verse 1. Vamos a Hebreos capítulo 11, verso 1. And I'm going to be reading from the Amplified Classic Version, Va a ser de la Bíblica Amplificada, edición clásica. just because I love the way it breaks it down. Me encanta la manera en que lo dice. What is faith? ¿Qué es lo que es la fe? Now, faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Ahora bien, la fe es la certeza, la confirmación, el título de propiedad de las cosas que esperamos, la prueba de las cosas que no vemos y la convicción de su realidad. La fe percibe como un hecho real aquello que no se revela a los sentidos. Faith is not pretending that something exists. La fe no consiste en fingir que algo existe. Faith is seeing what God has already spoken even before it appears in the natural. La fe es ver lo que Dios ya ha dicho incluso antes de que aparezca en lo natural. So the title of this message today, Entonces el título de este mensaje hoy, I want you to look at your neighbor yo quiero que mires a tu vecino and tell them, I don't see it, y dile, no lo veo, but I see it. pero lo veo. Come on, turn to your other neighbor. Dile a tu otro vecino, Tell them, I don't see dile, it, no lo veo, but I see it. pero lo veo. Pastor Alicia, I don't see it, Pastor Kathy, no lo veo, but I see it. pero lo veo. Pastor Mikey, I don't see Pastor it, Mikey, but I see it. no lo veo, pero lo veo. I don't see it, No lo veo, but I see it. pero lo veo. Let that drop into your spirit in Esto this morning. caiga en tu espíritu en esta mañana. I don't see it, No lo veo, but I see it. pero lo veo. Joey, I don't see it, no lo but I veo, see it. pero lo veo. You may be seated. Pueden tomar asiento. Woo! Let's go. Vamos. I don't see it, but I see it. No lo veo, pero lo veo. There are 3 points in this morning Hay 3 puntos en esta mañana that I want you to take home today. que quiero que te lleves a tu casa hoy. I want you to leave encouraged, Yo quiero que te vayas aquí animado, empowered, and having a deeper level in your faith. y con un nivel de fe más Who profundo. needs a little bit more faith in this ¿Quién morning? quiere un poquitico más de fe Come en esta on. mañana? Can we be real in this morning? Podemos ser reales en esta Who needs a mañana. little bit more ¿Quién faith in necesita this un poquitico morning? más de fe en esta mañana? I know I do. Yo sé que yo lo necesito. Number 1, Número 1, faith sees beyond the natural. la fe ve más allá de lo natural.
Faith sees beyond the natural. La fe ve más allá de lo natural. 2 Corinthians 5:7. Segundo Corintios 5:7. It says, for we walk by what? Not by? Porque por fe andamos, no por vista. We know that verse, amen? Conocemos ese verso, amén. We walk by faith, not by sight. Porque por fe andamos, no por vista. In this specific passage, En este pasaje, Paul is speaking about the resurrection. Pablo habla sobre la resurrección. Our hope in the future resurrection can only be known by faith. Nuestra esperanza en la resurrección futura solo puede ser conocida por fe. We weren't there when Jesus rose from the grave, No estuvimos allí cuando Jesús resucitó de la yet we tumba, believe it, amen? pero lo creemos, Why? amén. ¿Por qué? Because we have the testimony of Scripture, Porque tenemos el testimonio de la Escritura, the witnesses of those who saw him, los testigos de lo que lo vieron, and the presence of the Holy Spirit that's living within us. y la presencia del Espíritu Santo que está viviendo dentro de nosotros. We can't see it, No podemos we didn't verlo, see it, pero no lo vivimos, but by faith we know it is true. pero por fe sabemos que Amen. es verdad. Amén. Most of us La mayoría de nosotros naturally live by what we can see. vivimos naturalmente basándose en lo que podemos ver. It's easier that way. Es más fácil de esa Things manera. feel more tangible Las cosas parecen más and tangibles secure y seguras when we can put our eyes on them. cuando podemos poner nuestros ojos sobre eso. Come on, somebody. If we see money in the bank, Si vemos dinero en el banco, hey, es rebosha, right? We see money in the bank. si vemos dinero en el banco, Oh, we have peace, sentimos paz, right? ¿verdad? We see healing. Si vemos sanidad, We have faith. tenemos fe. We see results. Si vemos resultados, We continue to believe God. creemos que Dios está obrando. But faith operates differently. Pero la fe funciona diferente. What happens when you don't see the money? ¿Qué sucede cuando no vemos el dinero? What happens when you don't see the healing or the breakthrough you've been praying for? ¿Qué sucede cuando no vemos la sanidad o la liberación que hemos What estado happens dando? when the answer to our prayer seems to be delayed? ¿Qué sucede que cuando la Am I respuesta a nuestra talking to oración somebody parece this morning? demorarse? Estamos hablando con alguien. Because I know this whole preaching was for me. Yo sé que toda esta predicación fue para mí. Do we still see it by faith ¿Todavía lo estamos viendo por fe or do we just give up? o nos estamos rindiendo? The truth is, La verdad es, too many of us, muchos de we give up nosotros too soon. nos rendimos demasiado pronto. Faith says, I don't see the answer yet, La fe dice, no veo la respuesta todavía, but I trust the one who gave the promise. pero confío en aquel que dio la promesa. I'm not seeing it, No lo estoy viendo, but I see it. pero lo veo. The enemy wants you focused on what's visible. El enemigo quiere que te enfoques en lo que es visible. But God wants you focused on what he has spoken. Pero Dios quiere que tú te enfoques en lo que Él ya ha hablado. Big difference. Una diferencia muy grande. Faith allows us to see beyond our circumstances and into God's promises. La fe nos permite ver más allá de nuestras circunstancias y las promesas de It gives Dios. us the ability to look past the natural and believe for the supernatural. Nos da la capacidad de mirar más allá de lo natural y creer en lo sobrenatural. We need to get to a place Tenemos que llegar a un punto where we are seeing beyond what is in front of us. donde tenemos que ver más allá de lo que está That frente is de where hope nosotros. grows. Ahí es donde la esperanza crece. That is where faith is strengthened. Ahí es donde la fe está fortalecida. Do you know that you were created to thrive in hope? Tú sabes que tú fuiste creado para crecer en esperanza. We flourish when we trust God for things we have not yet seen. Florecemos cuando confiamos en Dios en cosas que no hemos visto todavía. I don't know about that, Pastor Kathy. Yo no sé de eso, Pastora Let's Kathy. go to Isaiah 40:31. Vamos a Isaías 40:31. It says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. Waiting. We don't like waiting. No nos gusta esperar. Those that are waiting Aquellos que están for that esperando which I am not seeing, por lo que no estoy viendo but todavía, believing that I'm going to see it pero one day. creyendo que lo voy a ver en un día. Those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Más lo que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. When we trust and wait on the Lord, Cuando confiamos y esperamos en our el strength Señor, is renewed. nuestra fuerza se renueva. We can mount up with wings like eagle. Podemos levantar nuestras alas como las We can águilas. run and not be weary. Podemos correr sin We cansarnos. can walk
walk and not y faint. caminar sin How is desmayarnos. this possible? ¿Cómo es esto posible? It is only possible when we are walking by faith. Solo es posible cuando caminamos por fe. If you are walking by your own account, Si estás caminando por tu propia cuenta, you will get tired. sí te vas a cansar, You will grow weary. sí vas a You will debilitar, faint. sí vas a And you will desmayarte, quit. y vas a But when you are rendirte. walking by faith, Pero cuando estás caminando God, por I'm not fe, seeing, cuando no lo estoy but viendo, I'm Dios, seeing it. pero lo estoy viendo, so therefore I am going to wait. entonces voy a I'm going to esperar, wait on the Lord. voy a esperar en And el I know that Señor, as I am waiting, y como sé que my estoy strength is going to esperando, be renewed. mi fortaleza va a Lord, ser I know that I'm renovada. not going to grow weary, God. No me voy a I can debilitar. run. Voy a- I can run and not grow voy a weary. correr y no me I voy a can walk debilitar. and not be faint, voy oh a God. caminar y no desmayarme, Because my faith is not in myself. porque mi fe no está en mí mismo, My faith is in God. mi fe está en Dios. We grow when we believe that what God has promised is greater than what we are currently seeing. Crecemos cuando creemos que lo que Dios ha prometido es más grande que lo que vemos actualmente. Faith sees beyond the natural. La fe ve más allá God, de lo I just natural. hope you guys grasp Yo this in espero this que morning. ustedes agarren esto en Faith esta sees mañana. beyond the natural La fe ve más allá de lo and natural lays hold of what God has already spoken. y se aferra a lo que Dios ya ha dicho. When we look at the life of Joseph, Cuando miramos a la vida de José, I relate a lot to Joseph. yo me relaciono mucho con We José. see a young man who had dreams. Vemos a un joven que tuvo sueños, Dreams that came from the Lord. sueños que venían del Señor, Promises from God. promesas de Dios. Yet everything that happened afterward Sin embargo, todo lo que sucedió después seemed to move him farther away from that promise. parecía alejarlo aún más de esa promesa. Anybody ever felt like that? ¿Alguien se ha sentido de esa manera? God, I feel like I'm going backwards. Yo sé que me siento que voy para atrás. I know you gave me this dream. Yo sé que tú me diste este I know sueño. I'm holding on to these Yo sé que promises. estoy agarrando estas But why is all promesas. hell breaking loose in my Pero home? ¿por qué todo este infierno está en mi casa? It feels like we are farther away from that Se promise. siente que estamos más alejados de esa promesa. Joseph was betrayed by his brothers, José fue traicionado por sus sold hermanos, into slavery, vendido como esclavo, falsely accused. acusado falsamente and imprisoned. y encarcelado. If Joseph had judged God's promise by what he could see, Si José hubiera juzgado la promesa de Dios basándose en lo que podía ver, he would have concluded, well, God had forgotten about me. habría concluido que Dios lo había olvidado. But Joseph, Pero José he continued to trust God through every season. siguió confiando en Dios en cada etapa de su He vida. remained faithful in slavery, Permaneció fiel en la esclavitud, faithful in prison, fiel en la prisión faithful while walking without y clarity. fiel mientras caminaba sin claridad. Eventually, Y finalmente God elevated him to become second in command over Egypt. Dios lo exaltó para ser el segundo al mando en Egipto. And the very dreams that God has spoken to him came to pass. Y los mismos sueños que Dios le había dado se cumplieron. Joseph's life teaches us La vida de José nos enseña. we grow when we trust God's promise, Crecemos cuando confiamos en la promesa de Dios. even when our circumstances say something else. Aun cuando nuestras circunstancias dicen lo I'm gonna say it again. contrario. Lo voy a We decir otra grow vez. when we trust God's promise, Crecemos cuando confiamos en la promesa even de when our Dios. circumstances say something else. Aun cuando nuestras circunstancias nos dicen lo Faith is contrario. believing that God's word is still true while you're working through your process. La fe consiste en creer que la palabra de Dios sigue siendo verdad mientras atraviesas el Lord, proceso. I'm going through this process, Señor, estoy I don't atravesando este like proceso. it, No me gusta. but I believe your word. Pero yo creo tu I have palabra. faith in your word. Yo tengo fe en tu I know that palabra. eventually it will come to Yo pass. sé que con tiempo se va a cumplir. And Joseph said in Genesis 50:20, Y José dijo en Génesis he 50, said, you intended to harm me, but God intended it all for good. Ustedes pensaron hacerme daño, pero Dios lo convirtió en algo bueno. See, all the stuff that we go through in life, Todas estas cosas que pasamos en la vida, a lot of stuff, amen? muchas cosas, amén. God will use all of it Dios va a usar todo eso for good, para lo bueno, for good. para algo bueno. It doesn't mean that he allowed certain things, like Pastor Mikey preached a few weeks No ago. quiere decir que Él permite ciertas cosas como el pastor Mikey predicó hace unas semanas atrás. God doesn't allow abuse. I don't Dios care no what anybody permite says, abuso, a mí no ever. me importa lo que alguien That is diga. not the God we serve. Ese no es el Dios que servimos. But what God can do Pero lo que Dios is puede that he can hacer, get that, he can get that thing Él puede coger esa cosa and he can use it for y good. puede hacerlo para algo And that's what bueno. he did with Joseph's Y eso life. es lo que Él hizo con la vida de José. Joseph went through a lot. José pasó por mucho. And he said it here, you intended to harm Y me, lo dice aquí, ustedes pensaron hacerme but God daño, used it all for his pero good. Dios lo usó para Amen. el bien.
Joseph saw beyond the pit, José vio más allá que el pozo, beyond the prison, más allá de la prisión beyond the y pain. más allá del And dolor. he held on to what God has spoken long before he ever saw it. Él se aferró a lo que Dios había dicho mucho antes de ver su Joseph didn't cumplimiento. see it, but he saw it. José no lo veía, Amen. pero lo vio. Faith isn't just believing God when the promise is visible. La fe no es solamente creyendo en Dios cuando la promesa es We visible. struggle with that. Batallamos con eso. We tend to have faith when we see Tenemos fe cuando lo vemos physically. físicamente. That's not how faith works. Así no funciona la fe. Faith is continuing to trust him when the pit, the prison, and the process make no sense. La fe es seguir confiando en Él cuando el pozo, la cárcel y el proceso no tienen sentido. Joseph, wow, who's Joseph? Joseph grew because he believed God's promise. José creció porque creyó en la promesa de Dios. He believed that his promise was greater than his present circumstances. Creyó que la promesa de Dios era más grande que sus circunstancias. Amen. Amén. Point number 2. Punto número 2. Faith agrees with God's perspective. La fe coincide con la perspectiva de Dios. Let's go to Romans chapter 4, Vamos a Romanos capítulo 4, verses 18 through 21. versos 18 al 21. It says, even when there was no reason for hope, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations. For God said to him, that's how many descendants you will have. And Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age, he figured his body was as good as dead. And so is Sarah's womb. Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger. And in this, he brought glory to God. He was fully convinced that God is able to do whatever he promises. Aun cuando no había motivos para tener esperanza, Abraham siguió teniendo esperanza porque había creído en que llegaría a ser el padre de muchas naciones. Pues Dios le había dicho, esa es la cantidad de descendientes que tendrás. Y la fe de Abraham no se debilitó a pesar de que él reconocía que por tener unos 100 años de edad, su cuerpo ya estaba muy anciano para tener hijos, igual que el vientre de Sara. Abraham siempre creyó la promesa de Dios sin vacilar. De hecho, su fe se fortaleció aún más y así le dio gloria a Dios. Abraham estaba plenamente convencido de que Dios es poderoso para cumplir a todo lo que promete. Faith doesn't deny reality, La fe no niega la realidad, but it refuses to let reality have the final word. pero se niega que la realidad tenga la última Amen. palabra. Amén. Faith is not denying your reality. La fe no niega tu realidad. That's not what I'm saying. Eso no es lo que yo estoy diciendo. But I refuse to allow my reality to be my final word. Pero me niego que mi realidad sea mi última palabra. Abraham was given a promise from God Dios le hizo a Abraham una promesa that he will become the father of many que nations. llegaría a ser padre de muchas naciones. The problem was that everything in the natural contradicted that promise. El problema era que todo lo natural contradecía esa promesa. He was old. Él era anciano, Sarah was old. Sara era anciana, They had no no children. tenían hijos, That timeline just didn't make sense. los plazos esos no tenían sentido. Yet Abraham chose to believe what God said more than what he saw. Sin embargo, Abraham decidió creer más en lo que Dios dijo en vez de lo que él vio. We have to get to that place Tenemos que llegar a ese lugar that we believe God more que creemos a Dios más than what we are seeing. de lo que estamos viendo. The Bible says that Abraham did not weaken in faith La Biblia dice que la fe de Abraham no se debilitó when he considered his own body. al considerar su propio He knew the cuerpo. facts. Él conocía los hechos. He understood the circumstances. Él entendía las He circunstancias. wasn't pretending that the problem didn't exist. No fingía que el problema no existía. Faith is not pretending. La fe no es fingir. Faith is agreeing with God's perspective. La fe es estar de acuerdo con la Agreeing perspectiva de with Dios. God's story. Estar de acuerdo con la historia de Even Dios. when your circumstances are telling you a different story. Incluso cuando tus circunstancias cuentan una historia diferente. Some people think Algunas personas that when piensan we begin to talk about faith, que cuando empezamos a hablar sobre la fe, or sometimes we're like, no, but by faith, this is what I see. o a veces decimos no, pero por fe esto es lo que yo veo. They think that we're ignoring reality. Pensamos que estamos ignorando la They realidad. think we're cuckoo. Pensamos que estamos Cuckoo for locos. Cocoa Puffs, right? But faith acknowledges reality, Pero la fe reconoce la realidad. but it chooses to trust a greater reality. Pero decide confiar en una realidad Which is más the word of grande, God. que es la palabra Amen. de Dios. Amén.
Abraham looked at his situation and he said, Abraham miró su situación y dijo, I don't know about this, Lord. no sé lo que pensar de esto, Who's ever been Señor. there? I don't ¿Quién ha know. estado ahí? I don't know. No sé. I don't know how you're going to do this, God. No sé cómo vas a hacer esto, Dios. I can't tell you how many times I've been in that No situation. te puedo decir cuántas veces yo he estado en esa situación. Lord, this looks crazy. Señor, esto se ve como una locura. But God looked at the same Pero situation Dios miró la misma situación. and he said, this is exactly where I want you because now I can show my power. Dice, aquí es exactamente donde quiero que estés porque ahora te puedo mostrar mi Whose poder. perspective will you agree with? ¿Con qué perspectiva nos alinearemos? Whose perspective will you agree with? ¿Con qué perspectiva nos alinearemos? Will you agree with your reality? ¿Vas a estar de acuerdo con tu realidad? Or do you choose to agree with God's word? ¿O tú escoges alinearte con la What palabra God de is Dios? saying about the Con lo que situation. Dios está diciendo sobre la situación. The enemy is constantly trying to get us to interpret our lives through our own circumstances. El enemigo intenta constantemente que interpretemos nuestras vidas a través de nuestras circunstancias. Many believers say they believe God's word, Muchos creyentes dicen creer la palabra de but when Dios, things get difficult, pero cuando las cosas se ponen difíciles, they're unknowingly beginning to interpret God's promises through what they are experiencing. comienzan sin darse cuenta a interpretar las promesas de Dios a través de lo que están experimentando. What do I mean? ¿Qué es lo que sí? God's ¿Con word qué quiero says, decir I eso? will never leave you nor forsake you. La palabra de Dios dice, nunca te dejaré ni te desampararé. If you're viewing God's word through your circumstances, Pero- you'll say, Pero si estás mirando a Dios a través de tu circunstancia, tú oh, dices, maybe God abandoned me oh, tal vez Dios me abandonó because I don't feel him. porque ahora no lo siento. But if you view your circumstances through God's word, Pero si ves tus circunstancias a través de la palabra de Dios, you'll say, it's okay, I feel alone right now. tú dices, está bien, me siento solo ahora, But pero God's word says, la palabra de Dios dice He is with me, que Él está He conmigo, will never leave me, Él nunca me va a dejar, He will never abandon me, nunca me va a abandonar, right? Because the word of God porque la palabra de Dios has the final authority. tiene la autoridad final. The circumstances are real. Las circunstancias son The reales, feelings are real. los sentimientos son reales, But neither of those are the truth that determines your conclusion. pero ninguna de esas cosas determinan tu conclusión. It's not the end. No es el final. Look at your neighbor Mira a tu vecino. and tell them it's not the end. Dile, no es el It's final. not the end. No es el final. Faith doesn't ask, what do I see? La fe no pregunta qué es lo que yo veo. Faith asks, what has God said? La fe pregunta qué es lo que ha dicho Dios. Amen? Amén. What has God said? ¿Qué es lo que ha dicho Not what I'm Dios? seeing. No es lo que yo estoy viendo. Oh, come on. I need that to drop in your spirit this Necesito que morning. eso llegue a tu espíritu en esta mañana. We need to change our perspective Tenemos que cambiar nuestra perspectiva as people of God. como pueblo de Dios. It's not what do I see? No es lo que yo veo. God, what do you say? No, Dios, lo que es lo que What tú do you dices. say, God? ¿Qué es lo que tú dices, And you Dios? hang on to that promise. Y tú te agarras a esa promesa. You hang on to that Tú promise. te agarras a esa promesa. Like I told the ladies last week, you hang it all over your house if you need Como yo to. le dije a las damas la semana pasada, ponlo Go to alrededor Hobby de tu Lobby and buy casa. yourself some frames. Ve a Hobby Lobby, cómprate Hang it all cuadros over your y house. ponlo en toda tu And walk casa. around your Y house. camina por tu And begin casa. to declare the word of Y God. empieza a declarar la palabra de I Dios. don't care if you're not believing it now. No me importa si lo estás creyendo But ahora. eventually you will believe Pero con it. tiempo sí lo vas a creer. Eventually you will believe Con it. tiempo sí lo vas a creer. That's how faith works. Así es como funciona la fe. This reminds me of the 12 spies in Numbers 13. Esto me recuerda a los 12 espías en Números 13. All 12 spies saw the same land. Los 12 espías vieron la misma tierra. All 12 of them saw the giants. Los 12 vieron a los mismos gigantes. All of them saw the same Los obstacles. 12 vieron los mismos obstáculos. The difference wasn't what they saw. La diferencia no estaba en lo que The vieron. difference was how they interpreted what they saw. La diferencia estaba cómo interpretaban lo que veían. lo Look que at your veían. neighbor again. I'm keeping y'all awake this Mira a tu morning. vecino otra vez. Tell him, how are you interpreting your Dile, situation? ¿cómo estás interpretando tu situación? 10 spies view God's promise through the lens of the giants. 12 espías vieron la promesa de Dios a través de la lente de los gigantes. The giants are too Los big. gigantes son demasiado We grandes. can't do this. ¿Cómo vamos a hacer It's esto? too hard. Es difícil. I can't do it. No puedo hacerlo. I'm not doing it. No lo estoy haciendo. Only 2, Solamente 2, Joshua and Caleb, Josué y Caleb, view the giants through the lens of God's promise. vieron a los gigantes a través de la perspectiva de Dios. The giants are big, Los gigantes son grandes, but God is bigger. pero Dios es más Amen. grande. Amén. Therefore, we can possess the Por lo
land. obstante podemos poseer la Yeah, tierra. this situation looks a little difficult right Esta now. situación se ve un poco difícil It ahora looks mismo. like I can't even handle Se it ve right como now. que ni puedo manejarla But it's ahora okay. mismo, pero está I'm not bien. leaning on my own Yo no understanding. estoy en mi propio I'm not entendimiento. trusting No me myself. estoy confiando en mí I'm misma. trusting the one Estoy confiando en who aquel said that he can do it. que dice que puede The one that hacerlo. said that nothing is En impossible for aquel que him. dice que nada es imposible para él. It's the same circumstance. Es la misma They saw the circunstancia. same thing, y'all. Lo mismo. Different lens. La diferente lenza. This is why faith is not blind optimism. Por eso la fe no es optimismo ciego. Faith is not pretending that your problems don't exist. La fe no consiste en fingir que los problemas no existen. However, faith is choosing to let God's word be the lens through which you interpret your problems. La fe es elegir que la palabra de Dios sea la lente a través de cual tú interpretas tus problemas. Since we're speaking on maturity, Como estamos hablando de la a madurez, mature believer un creyente maduro eventually reaches the place where they stop asking, llega finalmente al punto de que dejan de preguntar what does my situation say about God? qué dice mi situación acerca de Dios And then they begin to y ask, comienzan a preguntar what does God say about my qué situation? dice Dios acerca de mi situación. That is a mature Christian. Eso es un cristiano maduro. That shift will change everything. Ese cambio, eso lo cambia todo. Because circumstances are always changing, amen? Porque las Always. circunstancias siempre están cambiando, amén. But God's word remains the same. Pero la palabra de Dios I don't care what permanece. anybody says. No me importa que digan Amen. quién. Heaven and earth will pass away, El cielo y la tierra pasarán, but his word will never pass away. pero su palabra nunca pasará. Amen. Amén. Our circumstances are changing. Nuestras circunstancias están Things are always cambiando. changing in Las our cosas siempre lives. están cambiando en But nuestras God's word vidas. is the same. Pero la palabra de Dios He is the same permanece. yesterday, Él es el mismo the same ayer, today, el mismo and he will hoy, continue being the same y va tomorrow. a ser igual mañana. Faith is learning to trust what God has spoken La fe es a confiar en más en lo que Dios more ha than what dicho, your circumstances are screaming at you pero right now. más en lo que tus circunstancias están gritando ahora mismo. Because circumstances can feel like that. Porque las circunstancias se pueden sentir de esa Situations can feel manera. that way. Las situaciones se pueden sentir de esa If they had manera. a voice, they'd be screaming Si at us. tuvieran una voz, estuvieran gritándonos. It's saying, God, I know this is the situation. Yo digo, Dios, yo sé que esta es la situación. I don't like this. No me gusta. This makes me feel uncomfortable. Me hace sentir incómodo. But Pero, God, you are faithful. Dios, tú eres You fiel. are working. Tú estás You sobrando. keep your Tú promises. cumples tus You will promesas. finish what you Tú started. terminarás lo que You will perfect comenzaste. that which concerns me, Lord. Tú perfeccionarás aquello que se trata de mí, Señor. The circumstances may be big, Las circunstancias pueden ser grandes, but I serve a bigger God that can handle them. pero sirve un Dios más grande capaz de manejarlas. Faith is learning to see your life through the lens of God, La fe es aprender a ver tu vida a través de la lente de la Through palabra His de word. Dios, de su palabra. rather than viewing God's word through the lens of your En circumstances. lugar de ver la palabra de Dios a través de la lente de tus circunstancias. Abraham became the father of many nations Abraham llegó a ser padre de muchas naciones because he chose to agree with God's perspective, porque decidió alinearse con la perspectiva de Dios, even when everything around him said otherwise. aun cuando todo a su alrededor indicaba lo contrario. And we must do the same thing. Y debemos hacer lo mismo. I know that we can look crazy Yo sometimes sé que a veces nos podemos ver como locos when we have little money in the bank, cuando tenemos poquito dinero en el banco, but we're believing God pero estamos creyendo for a a Dios community center. por un centro de comunidad. Oh, yeah. Oh, yes, we are. You guys Sí, didn't know that? We're ustedes no believing God sabían for a eso. community center for this Estamos church. creyéndole a Dios por un centro de comunidad para esta iglesia. I don't see it, but I see it. Yo no lo veo, pero lo I see a veo. community center. Yo veo un centro de comunidad. I don't know about you, but I see a Yo no community sé tú, center pero yo veo un centro de that's going to comunidad help feed the homeless, que va a darle de comer a los that's going to help desamparados, other people in their jobs, que van a ayudar a otras personas en sus trabajos, that's going to help the young people. que van a ayudar a los I see a jóvenes. community Yo center. veo un centro de comunidad. Who's believing with ¿Quién me? está creyendo conmigo? I don't see it, but I see it. No lo veo, pero lo veo. A place where people can come and get counseled. Un lugar donde personas vienen a pedir y And recibir leave consejería free. y irse libres. I don't see it, but I see No lo it. veo, pero lo veo. I believe God's word. Yo creo en la palabra de I Dios. believe the dreams that He has placed within us. Yo creo en los sueños que Él ha puesto dentro de nosotros. I see it. Yo lo veo. I see it Yo lo in veo. the spirit, En el espíritu. even though it hasn't been formed in the physical Aun yet. cuando no se ha formado en lo físico I know todavía. eventually it will. Yo sé que con tiempo va a ser así. Point number 3. Punto número 3. Faith acts before it sees the outcome. La fe actúa antes de ver el resultado. Hebrews 11:8. Hebreos 11:8. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance. And he went out
not knowing where he was going. Fue por la fe que Abraham obedeció cuando Dios lo llamó para que dejara su tierra y fuera a otra que él le daría por herencia. Se fue sin saber a dónde iba. One of the greatest evidences of faith is obedience. Una de las mayores evidencias de la fe es la obediencia. Faith is not just believing something in your heart. La fe no es solo creer algo en tu corazón. Come on, you got to move your feet. Tienes que mover tus pies. Faith eventually will move your feet. La fe pone tus pies en movimiento. Many people say that they have faith, Muchas personas dicen que tienen but fe, biblical faith pero la fe bíblica produces action. siempre produce Amen. acción. Amén. You got to produce that action. Tienes que producir esa acción. Abraham is one of my favorite examples of this. Abraham es uno de mis favoritos ejemplos en esto. God told Abraham to leave everything that was familiar. Dios le dijo a Abraham que dejara todo que era familiar. His country, Su país, his relatives, sus parientes, his family, la his father's family. la familia de su padre. And then he said, and go to a land that I will show you. Y que fuera una tierra que él le mostraría. Think about that for a moment. Piensa en eso por un momento. God didn't hand Abraham a map, Dios no le entregó un mapa a Abraham. right? He didn't have ¿Verdad? Google Maps or Apple Maps. Él no tenía Google Maps. Ajá. He didn't have any of that. Él no tenía nada de eso. God didn't show him the final destination. Dios no le mostró el destino final. God didn't explain the journey. Dios no le explicó cada detalle del He viaje. said, "Go." Él le dijo, ve. And then Abraham obeyed. Y Abraham obedeció. Can you imagine that conversation? I just think about it. It's just in my imagination. ¿Tú I te puedes think about imaginar it. esa conversación? Where am I going, Lord? ¿A dónde voy, Señor? I'll show you. Te voy a enseñar. How long will it take? ¿Cuánto tiempo tardará? I'll show you. Yo te lo voy a enseñar. What will it look like? ¿Cómo será? I'll show Te lo you. voy a enseñar. Can I get some more details first? ¿Puedo tener más detalles primero? Does that sound like anybody's kids? Eso suena como los hijos de Are we alguien. there yet? Estamos aquí, estamos Where are we todavía. going? ¿Dónde vamos? What are we doing? ¿Qué vamos a hacer? What's the calendar say this week? ¿Qué es lo que dice el calendario Why de are we esta going semana? there? ¿Por qué vamos para Who's allá? gonna be there? ¿Quién va a estar ahí? We like to say, can I get more details first? Nos gusta decir, podemos tener más detalles primero. And God just says, no, just trust me. Y Dios dice, no, solamente confía en mí. Most of us want clarity before obedience. La mayoría de nosotros queremos claridad antes que la obediencia. We want God to reveal the entire plan before we take the first step. Queremos que Dios revele el plan entero antes de tomar este primer paso. But God often gives direction one step at a time. Pero muchas veces Dios da dirección paso a paso. Because He wants us to trust Him and not the plan. Porque Él quiere que confiemos en Él y no en el plan. We can easily fall into trusting the plan more than trusting God. Fácilmente podemos caer en confiar en el plan y no confiar en Dios. If Abraham would have waited until every detail, Si Abraham hubiese esperado hasta cada detalle, he would have never left. nunca se habría ido. And that's where many of us are. Y ahí estamos muchos de We get nosotros. stagnant. Nos quedamos estancados. And God is like, go. Y Dios dice, ve. And we're like, but wait, Pero decimos, pero espérate. But wait. Pero espérate. but wait. Pero espérate. Go. Ve. Hold on. Espera. Why? ¿Por qué? Go. Ve. Go. Ve. Trust me. Confía en mí. I got you. Yo te tengo. I'm talking to myself. It's Yo me okay. estoy I'm preaching hablando to a mí myself mismo. this Me morning. estoy predicando a mí mismo esta mañana. Ooh. God will always show you just enough for you to walk. Dios siempre te va a enseñar lo suficiente para que tú empieces a Amen. caminar. He's going to show you just enough Él te va a enseñar lo suficiente for you to walk. para que tú empieces a caminar. And as you take that next step, Y mientras tú tomas ese próximo He's going to paso, show you something Él else. te va a enseñar otra And as you cosa. take that next Y step, mientras tú tomas ese He's going próximo to show you paso, something Él else. te va a enseñar otra And then you're going cosa. to take the next Y step. vas a tomar este And then He's going próximo to show you paso. something Y te va a else. enseñar otra cosa. You're not trusting the No plan. estás confiando en el plan. You're trusting the one who created it. Estás confiando en aquel que lo creó. Remember, He's our source. Recuerda que Él es nuestra fuente. We trust Him. Nosotros confiamos en We Él. don't put our trust in our resources. No ponemos nuestra fe en nuestros recursos. And some of us are stuck because we're waiting for certainty when God is asking for obedience. Y algunos de nosotros estamos estancados porque estamos esperando de certeza cuando Dios pide obediencia. We're waiting for a guarantee Estamos esperando una when garantía. God is asking for trust. Cuando Dios pide confianza. We're waiting to see the outcome before we move. Estamos esperando ver el resultado antes de no movernos. But faith acts before it sees the outcome. Pero la fe actúa antes de ver el resultado. Noah built the ark before it rained. Noé
construyó el arca antes de que lloviera. The people didn't even know what rain was back Las then. personas ni sabían que era la lluvia en Think ese about tiempo. that for a minute. Piensa en eso un momento. He built the ark before it ever Él rained. construyó el arca antes de que lloviera. Joshua marched around Jericho before the walls fell. Josué marchó alrededor de Jericó antes de que se cayeran Peter los stepped muros. out of the boat before he even walked on water. He didn't know if he can do it. Pedro salió de la barca sin saber que podía sin saber de caminar sobre el And agua. Abraham left home before he saw the promise. Y Abraham salió de casa antes de ver la promesa. The miracle came after the obedience. El milagro vino después de la obediencia. Your miracle Tu milagro will come after your obedience. va a venir después de tu obediencia. The breakthrough La liberación will come after that step of faith. viene después de ese paso de The fe. promise La promesa will become visible se va a hacer visible when we respond to God's voice. cuando respondemos a la voz de Dios. Faith doesn't wait until everything makes La fe sense. no espera hasta que todo tenga sentido. Faith says, God said it, Fe dice, Dios lo dijo, so I'm going to obey. entonces yo voy a obedecer. If God is leading, Si Dios está I'm guiando, going to follow. entonces yo voy a seguir. I may not know where this road ends, Tal vez no sé dónde termine este camino, but I know who's leading me. pero sé quién me está guiando. Amen. Amén. Faith acts before it sees the outcome La fe actúa antes de ver el resultado, because it trusts the character of God porque confía más en el carácter de more Dios than the certainty of the que en destination. la certeza del destino. My favorite scripture. Mi escritura favorita. You guys know it because I say it so often. Ustedes lo saben porque yo lo digo tantas veces. Proverbs 3, 5, and 6. Proverbios 3, 5 a 6. I say this Yo digo esto every single day. todos los días. Every day. Todos los días. I say I trust in the Lord with all of my heart. I don't lean on my own understanding. In all my ways, God, I acknowledge you. And I know that you're going to direct my path. Confía en Jehová con todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos sus caminos y Él hará derechas tus veredas. Do you have a go-to scripture? Tú tienes una escritura donde siempre vas. Because if you don't, Porque si no lo I tienes, encourage you yo te animo to have a go-to que scripture. tengas una escritura que siempre lees. Go-to scripture. Una A escritura que scripture that siempre you're going lees. to go to every time. Una escritura que vas a ir Every todas las day. veces, todos That's los going to días. quicken your faith. Que te va a ayudar con That's tu going to fe. strengthen your Que faith. te va a fortalecer en tu fe. Faith sees, La fe ve. faith believes, La fe cree. and faith Y obeys. la fe obedece. And as we close Y today, mientras cerramos hoy, I want to remind you quiero recordarte that faith is not just a biblical que concept. la fe no es solamente un concepto bíblico. It is the way that God has created us and fashioned us to live. Es la manera en que Dios nos llama y ha creado a vivir. Oh my goodness. I hope y'all are getting Yo this. espero que estén agarrando esto. The way God created us, La manera que Dios nos the creó, way God fashioned la us, manera que Dios nos moldeó, was for us to thrive in faith. fue para que nosotros creciéramos en la fe. That's why when we have a lack of Por faith, eso cuando nos falta la fe, we're a mess. estamos hechos un desastre. We don't thrive. No crecemos. We don't do well. No hacemos bien. We need faith Necesitamos la fe in God en Dios so that our lives can thrive, para que nuestras vidas puedan so that our crecer, lives can para que flourish. puedan florecer. That's the way we were created. Esa es la manera que fuimos creados. Again, 2 Corinthians 5:7 says, "For we walk by faith, not by sight." Segundo Corintios 5:10 nos dice, porque por fe andamos, no por vista. It doesn't say not occasionally, No dice no ocasionalmente. not when things are going well. No solo cuando las cosas Not when van we bien. understand. No solo cuando We're entendemos. supposed to walk by faith every single day. Estamos supuestos a caminar por fe todos This los is días. the motto of the Christian. Este es el lema de un cristiano. Faith sees beyond the natural. La fe ve más allá de lo natural. Faith agrees with God's perspective. La fe coincide con la perspectiva de Faith Dios. acts before it sees the outcome. La fe actúa antes de ver el And the resultado. beautiful thing Y is lo hermoso es that the faith is not something we manufacture our own. que la fe no es algo que generamos por nuestra propia It cuenta. comes by hearing and hearing the word of Viene por God. escuchar y escuchar la palabra Whew. de Dios. The more time we spend with God's word, Mientras más tiempo pasamos con la palabra the de stronger Dios, our faith más becomes. fuerte se vuelve nuestra Why? fe. ¿Por qué? Because faith is built when we hear
hear what God has to say about our situation. Porque la fe se edifica cuando escuchamos lo que Dios tiene que decir a acuerdo de nuestra situación. Some of you came in carrying mountains. Algunos de ustedes vinieron cargando Not montañas. just burdens, but mountains. No solamente cargas pequeñas, pero montañas. Mountains of fear, Montañas de of miedo, uncertainty, de of incertidumbre, disappointment, de decepción, of worry. de preocupación. But I want to remind you of what the Word of God says. Pero quiero recordarte lo que dice la palabra de Dios. Mark 11:22 and 24. Marcos 11, 22 a 24. So Jesus answered and said to them, have faith in God. For surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you will receive them and you will have them. Respondiendo Jesús les dijo, tened fe en Dios, de cierto les digo que cualquier cosa que diga este monte, quítate y arrójate en el mar, y no duda en su corazón, sino que cree que será hecho lo que dice, y lo que diga le será hecho. Por tanto, le digo que todo lo que pidas orando, cree que lo recibirás y vendrá. So you can speak to that mountain of fear Puedes hablarle a esta montaña and de tell it to be miedo removed. y decirle que se And it's quite gotta move. y tiene que quitarse. You can tell uncertainty to go and it has to go. Puedes decirle a la incertidumbre que se vaya You y can tendrá tell que worry irse. you must go and it has to Puedes obey. decirle a la preocupación que se vaya y tiene Because que it is what obedecer. God's word says. Porque es lo que dice la palabra de God's word Dios. has precedence. La palabra de Dios tiene precedencia. Amen. It is because we have faith in God and not Es porque ourselves. tenemos fe en Dios y no en nosotros Not mismos. faith in our circumstances. No fe en nuestras Not faith in our circunstancias. abilities. No fe en nuestras Our faith habilidades. must be in God. Nuestra fe tiene que estar en The Dios. God who makes a way when there seems to be no El way. Dios que abre camino cuando The parece no God who haberlo. keeps his El promises. Dios que cumple I sus hope I'm stirring promesas. somebody's faith in Yo this espero que morning. estoy moviendo la fe de I'm alguien en stirring esta my own mañana. faith in Yo this estoy morning. moviendo mi propia fe en The esta God who mañana. makes a way when there is no way. El Dios que abre camino cuando The God who parece no keeps his haberlo. promises. El Dios que cumple sus The God who's still promesas. working when I cannot see El Dios it. que sigue obrando aun cuando yo no lo Maybe puedo you're ver. looking at an impossible Tal vez situation. estás mirando una situación imposible. But God's word, with God there is nothing Pero la impossible. palabra de Dios, cuando Dios no hay nada imposible. Not some things, No algunas not most cosas, things, no la mayoría de las nothing. cosas, nada. The same God who opened the Red Sea El mismo Dios que abrió el mar rojo, raised Lazarus from the dead. que levantó a And Lázaro he de brought los Jesus muertos, out of the y grave. que sacó a Jesús It's fuera de the la same God tumba. who is at work today. Es el mismo Dios que está obrando hoy. The same God El mismo Dios who opened the Red Sea. que abrió el mar rojo. The same God El mismo Dios who knocked down the walls of Jericho. que tumbó los muros de Jericó. The same God El mismo Dios who rescued his people, que rescató a su who pueblo, took them out of Egypt. que los sacaron de The same Egipto. God El mismo who Dios split the Red Sea. que abrió el mar The same rojo. God El mismo who Dios raised Lazarus from the que dead. resucitó a Lázaro de los muertos. The same God El mismo who healed the Dios sick. que sanó a los The same enfermos. God. El mismo Dios. The same God. El mismo Dios. He is at work today. Él está obrando hoy. He is at work Él today. está obrando hoy. Church, God is looking for a people Iglesia, Dios está buscando un pueblo who will trust Him que confíen en Él, even when they can't see it, aun cuando no lo pueden ver, who will believe Him que creerán en when Él, they don't understand, aun cuando no entienden, who will obey que obedezcan before they know the outcome. antes de conocer el resultado. Don't quit. No te rindas. Don't give up. No te rindas. Don't let what you see determine what you believe. No dejes lo que tú ves determina lo que tú crees. Please don't see whatever it is that you're seeing. Lo que tú estás viendo, Don't let that determine what you believe. no dejes que eso determine lo que tú crees. Keep hearing His word. Sigue escuchando su Keep palabra. trusting His promises. Sigue confiando en sus Keep taking promesas. steps of obedience. Sigue dando pasos de Keep obediencia. walking by faith. Sigue caminando por fe. Because the God who promises is faithful to fulfill it. Porque el Dios que hizo la promesa es fiel para cumplirla.
So maybe you're not seeing it with your physical eyes right now. Tal vez no lo estás viendo con tus ojos físicos ahora But mismo. my prayer today is that God would open your spiritual eyes Pero mi today. oración hoy es que Dios abra tus ojos That you would begin espirituales. to see what He Que sees. tú empieces a ver lo que Él ve. That you would begin to see beyond the Que tú diagnosis, empieces a ver más allá del diagnóstico. beyond the bank account, Más allá de la cuenta beyond de the banco. disappointment, Más allá de la beyond the decepción. delay, Más allá de la beyond the demora. Más circumstances. allá de las circunstancias. I'm going to ask everyone to stand. Voy a pedir que todos se pongan de pie. I want to invite all the men to the front. Yo quiero invitar a todos los hombres que vengan hacia el frente. Look at these amazing men. Mira estos hombres maravillosos. I just want to speak over you guys Yo this quiero morning. hablarles sobre ustedes en esta mañana. I know that many of you carry a lot of responsibility. Yo sé que muchos de ustedes cargan muchas responsabilidades. You're providers, Son proveedores, you're protectors, son protectores, you're leaders, líderes, your husbands, esposos, fathers, padres sons. e hijos. And because of that, Y por eso, because all that you carry, todo lo que ustedes cargan, it's easy to become very practical, es fácil volverse bien prácticos, very logical, muy lógicos, very focused on what is in front of you. muy enfocados en lo que está al frente de ustedes. You look at numbers, Miras a los números, you look at miras las circumstances, circunstancias, you look at the facts, miras a los hechos, right? You're looking at the reality of the situation. miras a la realidad de la situación. And there's nothing wrong with being responsible. Y no hay Amen? nada malo en ser responsable, amén. But God did not call you to be led by just reality alone. Pero Dios no te llamó a dejarte guiar únicamente por la realidad. He also called you to be led by faith. Te llamó a dejarte guiar por la fe. When God looked for a man to father nations, Cuando Dios buscó un hombre para que fuera padre de He chose naciones, Abraham, Él eligió a Abraham, a man who believed God un hombre que creyó a Dios, when everything else said aun otherwise, cuando todo decía diferente. a man who trusted God's promise, Un hombre que confió en la promesa de Dios, even when his circumstances Aun- contradicted it. cuando circunstancias le A contradecían. man who walked by faith and not by sight. Un hombre que caminó por fe y no por vista. Men, our families need fathers of faith. Hombres, nuestras familias necesitan padres Our de fe. wives need husbands of faith. Nuestras esposas necesitan Our esposos children de need fe. examples of faith. Nuestros hijos necesitan ejemplos This de fe. generation need men who refuse to bow to fear, Esta generación necesita hombres que se Who niegan bow a to doblegarse doubt. ante el miedo, ante la who duda, bow to unbelief. ante la incredulidad. Men who can stand in the middle of impossible situation. Hombres capaces de mantenerse firmes en medio And de still situaciones declare, imposibles y todavía My declarar, God is able. mi Dios es capaz. Men who will trust God above all odds. Hombres que confíen en Dios todo sobre todo. Men who will obey when they don't have all the answers. Hombres que obedezcan aún sin tener todas las respuestas. Men who will believe God for things they cannot see. Hombres que creen a Dios por cosas que aún no pueden Men ver. who will pray bold Hombres que prayers. hagan oraciones audaces. Men who will stand on God's promises. Hombres que se aferren a las promesas de Men who Dios. believe for the impossible. Hombres que creen por lo imposible. And I believe that's each and every one of you. Y yo creo que esto es cada uno de ustedes. And I want to declare this over Y you. yo quiero declarar esto sobre ustedes. That you are mighty men of faith Que sí son hombres grandes en la fe. in your house. En tus hogares. And also in this house as well. Pero también en esta casa. That you are men who trust God's word more than your Que circumstances. son hombres que confían en la palabra de Dios más que sus Men who circunstancias. see beyond the natural. Hombres que ven más allá de lo Men who natural. agree with God's perspective. Hombres que se alinean con la perspectiva Men de who Dios. act in obedience before they see the outcome. Hombres que actúan en obediencia antes de ver el You are resultado. men who will leave a legacy of faith for generations to Hombres come. que dejarán un legado de fe para las generaciones que vienen. I want you to grab your brother. Yo quiero que agarren la mano de su hermano.
I know the world screams otherwise for men, Yo sé que el mundo grita otra todo lo opuesto para los hombres. but that is not who you are. Pero tú no eres así. That is not truth. Eso no es verdad. And that's why I wanted to speak life over you in this Por morning. eso yo quería hablar vida sobre ustedes en esta mañana. That you are mighty men of God, Que son hombres grandes en Dios. mighty warriors, Guerreros grandes. bold for the gospel. Valiente por el evangelio. Hallelujah. Everyone else, if this message touched you, just grab somebody. Let's pray together. Todos los demás, si este mensaje te tocó, vamos a orar juntos. Let's grab somebody's hand. Vamos a agarrarle la mano a alguien. And as I pray, I want you to pray. Y mientras yo oro, yo quiero que tú ores. I want you to pray for the person next to you. Yo quiero que ores por la persona al lado tuyo. Lord, give us eyes of faith, Dios, danos ojos de fe, even when we don't see it in the natural. aun cuando no lo vemos en lo natural. Help us see it in the spirit. Ayúdanos a verlo en el espíritu. And today we declare, Y hoy declaramos, I don't see it, God. no lo veo, Dios. I don't see it, No lo veo, but I see it. pero lo veo. I see restoration coming to my family. Veo restauración llegando I a mi see healing familia. flowing through my body. Veo sanidad fluyendo por mi I see the cuerpo. promises you made over my children become a reality. Veo cómo se hacen realidad las promesas I que see hiciste sobre prodigals mis coming hijos. home. Veo a los hijos pródigos I see regresando a marriages being casa. restored. Veo matrimonios I siendo see peace restaurados. returning where anxiety once lived. Veo la paz regresando I donde see antes joy habitaba la replacing ansiedad. sorrow. Veo el gozo I reemplazando see la chains tristeza. being broken. Veo cadenas I see rompiéndose. freedom where there has been Veo bondage. libertad donde hubo I see esclavitud. doors opening where that no man can shut. Veo puertas abriéndose que ningún I hombre see pueda provision where cerrar. there has been lack. Veo provisión donde hubo I see escasez. breakthrough where there has been Veo resistance. liberación donde hubo resistencia. I see purpose where there has been confusion. Veo propósito cuando hubo I see your confusión. hand moving even when I cannot see it, oh Veo tu God. mano moviéndose aún cuando yo no lo puedo ver, Dios. Lord, I see faith coming back to life. Señor, yo veo fe regresando I a see vida. hope rising again. Veo esperanza I see dreams creciendo. being revived Que again. los sueños sean I see revividos. courage returning Que again. el ánimo regrese. I see myself trusting you once again. Yo te veo confiando otra vez. I refuse to let my circumstances have the final word. Niego que mis circunstancias tengan la última palabra. I refuse to let them determine what I believe. O que determinen lo que yo creo. God, because your word is greater than my fears. Porque tu palabra es más grande que mis Your temores. promises are greater than my Tus doubts. promesas son más grandes que mis Your dudas. truth is greater than my reality. Tu verdad es más grande que mi So realidad. today I choose to trust, oh God. Entonces hoy yo decido creer. I choose to hope in you, Lord. Decido confiar, I esperar. choose to believe, oh God. Decido creer. Come on, can you guys sing that out loud? Pueden cantar eso en alto. Sing that over your own life. Canta eso sobre tu propia vida. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you. Come on, sing it, sing it, sing it. Cántenlo, cántenlo. Sing it to yourself. Cántenlo a sí mismo. Waymaker, miracle